Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Lok Sabha chongmarini khoroknwi candidate no twi BJP Jubo Morchani bwkhaktwi Chasalo Kotor Lahar Himbottokni bisingtwi kaisa panda songchajakha. Thamchi sai borok twiwi Chasalo Jubo Morchani luajimung bai Agartala o kotor rally khlaijakha. A salni rally o Bubagrakhor Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavan simi rally chengwi Dolini juda juda lahar beraijakha. A salo manjakha haste montri okra Doctor Manik Saha, BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya, Salthang Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Biplab Kumar Deb, Salka Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Maharani Kriti Singh Debbarma, Ramnagar Bidhan Sabha kendroni by-election ni candidate Agartala Pur Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. Borokno karibo tongbaikha haste BJP GS Amit Rakshit, Pradesh BJP Jubo Morchani kasku Sushanto Debno karibo tei kubuni neta adongrok. Rally ni swkang BJP adongrok kok thumnairokni bwskango kok narwkthani sakha, BJP candidate bachanairok kwplai wngsinai. Tei Salthang Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Biplab Kumar Deb sakha, Tripura hasteo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no sinikha 2018 bisio. Lukurokni hamjakma bai hakotoro haino hai Modi sorkar phaiphinai hinwi sakha. Tripura ব্যতিক্রমী ত্রিপুরা। ত্রিপুরাকে কমিউনিস্টরা চেনেনি, মোদি চিনেছে, অমিত ভাই শাহ চিনেছে, ডক্টর মানিক সাহা চিনেছে, রাজীব ভট্টাচার্য চিনেছে, বিপ্লব দেব তো চিনে। তার জন্য ত্রিপুরার মানুষ আর বিজেপি সমর্থক। ত্রিপুরার মানুষ আর বিজেপি সমর্থক। ত্রিপুরার মানুষকে নতুন জীবন দান যদি কেউ দিয়েছে, স্বাধীনতার যে স্বাদ যদি কেউ দিয়েছে, তো দেশের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী মাননীয় নরেন্দ্র ভাই মোদী। আর নরেন্দ্র যেখানে যায়, সেখানে জিত হয়। আজকের যুবা র‍্যালি তারই প্রতিফলন। স্যার, 2018, 2023 আমরা যুবদের ভূমিকা দেখতে পেয়েছি, এবারে কেমন দেখতে পাচ্ছেন? যুবা মোদির শক্তি, আর যুবা ভবিষ্যৎ চায়, ফিউচার চায়। যুবা ওদের ভিশনারি লিডার চায়, visionary leader only Modi. বাকি এরা এখানে যে কমিউনিস্ট এখনো ওই সেই 1956-এ আছে। স্বাভাবিকভাবে যুবা তো নতুন কিছু চায়, নতুন কিছু creativity, creation with youth, not for old politics, Communist Party. Phunga amchaio BJP IPFT Tipra Mothani bwkhaktwi koklam panda achukjakha, Chasalo manjakha Montri Ratan Lal Nath, EM Brunel Debbarmano khobwi tei kubuni tangphangrok. Bwskang 2024 Lok Sabha chongmani bwskango tonwi BJP 2 nong Mohanpur Mondol Jonojati Morchani luajung bai Lephunga Wasika amchaio kaisa nangkukmani koksabo achuklaikha BJP Tipra Motha tei IPFT. Manjakha Mohanpur amchaini MLA eba hasteni chwng pherang tei hukbar tang bedekni montri Ratan Lal Nath, ADC haphangni PWD tang bedekni barja manjak EM Brunel Debbarma, Lephunga RD Block ni BAC Chairman Ranbir Debbarma, YTF ni adong Deepak Debbarma, Jonojati Morchani kasku khobwi kubuni adongrok. Koksamano twi montri Ratan Lal Nath sakha, bwskang 2024 Lok Sabha chongmarino kitingwino tinini kuthumung panda. Kaitham bodol thansa wngwi bobo hai kaham bwthai khlaiman aborok salaimani logi logi juda juda kok bothoma twibo kok sajakha. Abo hai kheno ADC haphangni PWD tang bedekni EM Runiel Debbarma bo a salni sangbodolno twi nangkukmani kok sawi khwnarikha koktwma thumnai bwskango. Montri Ratan Lal Nath teibo sakha, Mohanpur amchaini simi record vote bai Salthang Tripura Lok Sabha achukthaini batainai Biplab Kumar Debno kwplai khlai Modi haphangno sokar yapharnai. আমরা বিজেপি, তিপ্রা মথা, আইপিএফটি যৌথ সাংগঠনিক মিটিং আজকে ওয়াসিকিপাড়া আমরা করেছি এবং সব বুথের থেকে আমাদের ইম্পর্টেন্ট কার্যকর্তা সব দলেরই এখানে উপস্থিত হয়েছেন। এখানে বসে আমাদের এই যে একজোট হয়েছি, সেটাকে কিভাবে ফলে পরিণত করা যায় এবং এটার বেনিফিট যাতে নিতে পারি, সেই জন্য সাংগঠনিক মিটিং। এবং আজকে এখানে বিস্তৃত আলোচনা হয়েছে কিভাবে আমরা ডোর টু ডোর করব, কিভাবে আমরা বুথ অফিস করব, জয়েন্ট ফ্ল্যাগ থাকবে, সব জায়গা আমরা ঠিক করে নিয়েছি। এজেন্টও আমরা দুই দল থেকে দুইজন আমরা ঠিক করে নিয়েছি। এবং আগামী 27 তারিখ যে নমিনেশন পত্র জমা দেবেন আমাদের বিপ্লব দেব, সেখানে আমরা যেন হিউজ সংখ্যক কর্মী সমর্থক যেতে পারি, সেই জন্য আমরা আলোচনা করেছি। আজকে থেকে আমাদের জনজাতি এলাকা, এর বাইরেও আমাদের পাশের কেন্দ্র থেকে এসে লোক, সব মিলিয়ে আমরা আগামী দিনে এই কেন্দ্রে সবচেয়ে বেশি ভোটের ব্যবধানে যাতে আমরা লিড পাই, সেটার জন্য আজকের সভা। Tini oro Wasika kamio chini Lefunga block bai khopjak. Oro Tipra Motha tei BJP kaisa achuk laikha, meeting achuk laikha. Tai oro phaimanjak phaikha chini Government of Tripura, chini borom gwnang minister, chini borom gwnang sir Ratan Lal Nath, chini BAC chairman Karanvir Debbarma, tei oro chini block president Deepak Debbarma, tei oro district ni chini BJP ni president borom gwnang kaka Ranjit Debbarma, tai chini Mohanpur je mondol ni president borom gwnang Dhirendra Debnath, tei haikheno joto Tipra Motha, YTF, TWF tei BJP ni je local ni joto adong rok phaimanjak phaikha, ebong sate sate ani je constituency 14 Bujong Nagar ni jotono chairman, vice chairman tei member rok tei active je samung khai tongnai uboi dol ni no BJP bai, BJP dol ni tei Tipra Motha dol ni jotono phailai oro bwskango chwng chini o seat o, chini o constituency no West district ni chini o elaka o je polling center tongmani omo bahai khe chwng margin, highest margin bai kwplai khaiman. Tei bwskango bahai khe kwthalai door to door khaiman, gerua soba khaiman, omono tini alochona khailaikha, kok salaikha, ebong chini kormi rokni, chini warrior rokni uboi pokkhe BJP Tipra Mothani je josh nugwi chwng onek khusi wngkha. Bwskang salo chwng ekloge samung khai chini je symbol no chwng je polling dino chwng highest margin bai chini elaka o chwng kwplai khainai. Lok Sabha chongbari o TSP bodolni bwkhaktwi candidate rwjak glak hwnwi Chasalo kokthum pandani bisingtwi saklaijakha. Sanmung gosiyajak Lok Sabha chongbari o kebo bodolno logi riya TSP bodol. Chongbari teibo jora tongkho. Thwrwng bodolni adongrok bai koklam salainai TSP ni kasko Sriram Debbarma obo haino kok sakha. Chasalo Bubagra Khor Agro Student Health Home o Tipraland State Party ni bwkhaktwi koktwma thumnai panda khlaijakha. Aro manjakha TSP ni adongrok. Koktwma thumnai bwskango TSP ni kasko TSP bodol barja naharwi samung khlainai, Kokborok Roman script ni bagwi choba khlainai, Tipraland ni bagwi bwskango choba khlai thangnai o kok sakha. Koktwma thumnai bwskango bo teibo sakha, BJP kok ni phano mungsa samung khlaiya. Aboni bagwino BJP no logi riya bwskang chongbari o. আজকে সাংবাদিক সম্মেলনের মূল উদ্দেশ্য হলো আমাদের টিএসপি নতুন একটা committee, advisory board committee গঠন করা হয়েছে, সেটার ডিক্লারেশন এবং আমাদের টিএসপির সেন্ট্রাল এক্সিকিউটিভ কমিটির যে সদস্য সংখ্যা বাড়ানোর ওইটাই আমাদের আজকের মূলত সাংবাদিক সম্মেলন। আজকে আমরা আমাদের টিএসপির উপদেষ্টা কমিটি বা অ্যাডভাইজারি কমিটি আমরা করেছি। সেটা হলো, আমাদের চেয়ারম্যান হিসেবে নিযুক্ত হয়েছেন শ্রী বিজয় দেববর্মা, উনি retired IAS officer, এবং ভাইস চেয়ারম্যান হিসেবে রয়েছেন বুড়িরায় দেববর্মা, উনি সামনে বসে আছেন, এবং কনভেনার হিসেবে কমিশনার কলই TCS, retired TCS officer, উনি রয়েছেন কনভেনার হিসেবে। আপাতত আমরা এই তিনজনকে নিয়েই গঠন করেছি, আগামী দিনে এটার এক্সপানশনও করা হবে। দুই, আমাদের টিএসপির যে গঠনতন্ত্র মূলে আমরা আজকে আরও একজন ভাইস প্রেসিডেন্ট হিসেবে নিযুক্ত করেছি। উনি হলেন ধলাই ডিস্ট্রিক্টের কল্পমোহন ত্রিপুরা, উনি সামনে বসে আছেন। তারপর আমাদের assistant secretary, assistant general secretary হিসেবে গৌতম দেববর্মা, জ্যোতিষ দেববর্মা, এই দুজনকে আমরা নিয়োগ করেছি। তারপর রয়েছে অর্গানাইজিং সেক্রেটারি হিসেবে আমরা নিয়েছি কুঞ্জ জমাতিয়া, গোপাল দেববর্মা, হীরামণি দেববর্মা, এই তিনজনকেও আমরা অন্তর্ভুক্ত করেছি দলের। তো আজকে দলের এই অন্তর্ভুক্তি করার ফলে টিএসপির সাংগঠনিক আরও বৃদ্ধি হবে এবং আমাদের যে কাজ করার সেটা অনেক বেরিয়েছে তাদেরকে নিয়ে। এটাই মূলত আজকে সাংবাদিক সম্মেলনের লোকসভা নির্বাচনে আপনারা কোন দলের কাকে সমর্থন করতে যাচ্ছেন তাহলে? দেখুন, আগামী লোকসভা নির্বাচনে আমরা আজকের মিটিংয়ে আমরা কোনো সিদ্ধান্ত নেই নাই। ইমিডিয়েটলি আমরা সিদ্ধান্ত নেব কোন দলকে আমরা ভোট দেব, সেটা নিয়ে আমরা মানে অচিরেই, অতি শীঘ্রই আমরা এটা সিদ্ধান্ত নেব। তবে এটা আপনারা ধরে রাখুন, যেহেতু বিজেপি, তাদেরকে তো আমরা করতে পারি না, কেননা বিজেপি তারা কথা দিয়েছে, কথা দেওয়ার পরও কথা রাখে না, সেই কারণে বিজেপিকে তো আমরা ভোট দেওয়ার প্রশ্নই ওঠে না। Thwi thangjak MLA Surojit Dotto no khulumwi chasalo Ramnagar vote awaimungo ongkhorkha Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar. Thwi thangjak MLA Surojit Dottoni hamari nahawi chasalni simi Ramnagaro chongmani awaimung khlai rikha BJP ni batainai Deepak Majumdar. Asal phungo thwi thangjak MLA ni tongthai nogo thangkha, aro thangwi bini mangpilibo borom yapharwi chongmani awaimung chengwi rikha bini nok nukhungni borok bai kok samani bisingtwi. Bwskang 19 April salbario hakotorni Lok Sabhani puila beramni chongmani khlaijaknai. Abo hai kheno Bubagra khor agulni sini nong Ramnagar Bidhan Sabhani bo by election khlaijaknai. Aro by election o bataina bagwi BJP bodol bwkhaktwi Agartala Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar no mung saklaijakha. Aboni bisingtwi no chasalni simi BJP ni wngwi batainai chongmani awaimung khlai rikha. Koktwma thumnani bwskango Deepak Majumdar sakha, lai thangnai bisi bachi romwi amchaini lukurok bai belaino halok kaham tongmani thwi thangjak MLA Surojit Dottoni. Bini yak romwino thwngrwngni hapharo himnani chengmani, phiyaba bo tini kwrwi. Aboni bagwino chongmani awaimung khlainani swkang thwi thangjak MLA no borom yapharwi bini hamari naharani phaikha hwnwi sakha. গতকালকে ভারতীয় জনতা পার্টি কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব এবং রাজ্য নেতৃত্ব আমাকে 7 রামনগর বিধানসভা কেন্দ্রে উপনির্বাচনে প্রার্থী হিসেবে ঘোষণা করেছেন। অত্যন্ত আনন্দিত এবং খুশি। আর বিশেষ করে আমি আজকে আমার নমিনেশন, আমার নাম ডিক্লেয়ার হওয়ার পর প্রথম যে কাজটা প্রথম শুরু করব, আমি এই প্রয়াত বিধায়ক যিনি 40 থেকে 50 বছর ধরে এই এলাকার মানুষের সেবা করে গেছেন, মানুষের হয়ে কাজ করে গেছেন, মানুষের যিনি বিপদ আপদে সংকটে যখন সময় ওনাকে পাওয়া গেছে, তো ওনার অকাল প্রয়াণে এই বিধানসভা উপনির্বাচন, তো আমাকে প্রার্থী করেছেন। তো সুরজিৎবাবু ছিলেন জননেতা, শুধু 7 রামনগর বিধানসভা, সারা রাজ্যে উনি জননেতা ছিলেন। আমার প্রথম আমি মনে করেছি, আমার মনে হয়েছে যে ওনার আশীর্বাদ নিয়ে এই রামনগরে আমার কাজ করা উচিত এবং ওনাকে ব্যতীত, আজকে উনি ব্যক্তিগত আমার দৈহিকভাবে নেই, কিন্তু ওনার ব্যতীত কোনো রাজনৈতিক কাজ বা সামাজিক কাজ করা রামনগরের পক্ষে অনেকটাই, আমি বলবো যে এটা সম্ভব না ওনার আশীর্বাদ ছাড়া। তো আজকে আমি প্রথমে, আজকে আমার প্রথম কাজ শুরু করার আগে আমি প্রয়াত জননেতা রাজ্যের এবং বিধানসভার, যিনি সুরজিৎ সুমনদা হিসেবে আমরা যারা জানি, ওনার শ্রদ্ধা ওনার জানিয়ে ওনার আশীর্বাদ নিয়ে আমি কাজ শুরু করেছি। ওনার সঙ্গে আমার, ওনার ছোট ভাই যিনি সবসময় এই রামনগর বিধানসভার সমস্ত অংশের লোকের সঙ্গে যুক্ত আছেন, আমাদের মহেন্দ্র দোয়াল দত্ত, যিনি আমি মহেন্দ্র হিসেবে ডাকি, ছোট থাকতে সুমনদা, মহেন্দ্র এই বাড়ির সঙ্গে আমার যোগাযোগ আছে, আমার প্রথম প্রত্যেকটি পরিবারের সঙ্গে আমিও যুক্ত আছি। তা আমি আশা করব তাদের প্রত্যেকের সহযোগিতা তারা তাদের জন্য আমাদের করবেন, তাদের আশীর্বাদ আমার সঙ্গে থাকবে। Chasalo Congress tei CPIM thansa khlaiwi Lok Sabha chongmarino twi Kailashahar lahar himbotong khlai laikha. 2024 bisini Lok Sabha chongmarini bagwi Congress, CPIM ni candidate bachanairokno logi rwui Kailashaharo kaisa rally khlaijakha. Salka Tripura Lok Sabha chongmarini candidate CPIM ni wngwi bachanai Rajendra Reangno kwbang vote bai kwplai khlai rwnani o naharmung twi tinino o rally khlaijakha. Chasalo CPIM tei Congress ni adongrok Kailashahar dolini juda juda lahar beraiwi himbotong khlai laikha. Aboni yagulo Puro Porishodni habanok bwskango phaiwi kuthum laikha. A salo manjakha Hangkorni Congress kasku Mohammad Bodruzzaman, CPIM Hangkor Committee ni adong Krishnendu Chaudhary, bwkhaksteni adong Biswarup Goswami, pandao kok narwkna thangthani CPIM tei Congress ni candidate bachanairokno kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi koimung narwkha lukurokno. জয় করুন, জয় করুন, জয় করুন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। রুট করার জন্য ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াংকে বিপুল ভোটে জয় করুন, জয় করুন, জয় করুন। দেশের সংবিধানকে রক্ষা করতে, সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি রক্ষার্থে, কৃষক শ্রমিকের ন্যায্য পাওনা মিটিয়ে দিতে, গরিব অংশের মানুষের মুখে হাসি ফুটাতে, এই ধর্মান্ধ বিজেপির বিরুদ্ধে গোটা ভারতবর্ষে বিজেপি বিরোধী 27টা রাজনৈতিক দল আমরা এক মঞ্চে একত্রিত হয়েছি। দেশের সংবিধানকে রক্ষা করার জন্য, দেশের গণতন্ত্রকে রক্ষা করার জন্য, সেই নিরিখে ইন্ডিয়া জোটের পূর্ব ত্রিপুরা সংরক্ষিত আসনে আমাদের মনোনীত প্রার্থী রাজেন্দ্র রিয়াংকে আত্রাগাছি তারকা চিহ্নে আপনারা ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন দেশের গণতন্ত্রকে রক্ষা করার জন্য। আমরা আপনাদের কাছে বলতে চাই, এবার কংগ্রেস পার্টি মোদির যে গ্যারান্টি, মোদি গ্যারান্টি, আমরা জিজ্ঞাসা করতে চাই, 2014 সনে মোদি গ্যারান্টি ছিল প্রত্যেকটা গরিব অংশের মানুষের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে 15 লক্ষ টাকা করে ঢুকিয়ে দেওয়া। সেই গ্যারান্টিটা কোথায় গেল? যে বছরে 2 কোটি বেকারদের কর্মসংস্থান হবে, এই গ্যারান্টি আমাদেরকে দিয়েছিলেন, দেশবাসীকে দিয়েছিলেন। সেই গ্যারান্টি কোথায় গেল? কংগ্রেস পার্টি এবং ইন্ডিয়া জোট এবার গ্যারান্টি দিচ্ছে ভাগ্যশ্রী প্রকল্প। যদি কেন্দ্রে জোট সরকার গঠিত হয়, এই দেশের অন্ত্যোদয় বিপিএল প্রায়োরিটি গ্রুপের যে মা বোন যারা আছেন, তাদের প্রত্যেকের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে বছরে 1 লক্ষ টাকা করে ঢুকিয়ে দেওয়া হবে। পক্ষ থেকে যে মোদী সরকার কর্মচারীদের পেনশন বন্ধ করে দিয়েছিলেন, আবার পুরানা পেনশন ফিরিয়ে আনা হবে। যারা কৃষকের কথা বলে, যারা শ্রমিকের কথা বলে, সেই জোটের পক্ষ থেকে শ্রমিকদের রেগার মজুরি 400 টাকা করা হবে, সেটা গ্যারান্টি দেওয়া হয়েছে। কৃষকদের বলা হয়েছে, তাদের যে পাঁচ দফা দাবি, সেই পাঁচ দফা দাবি সম্পূর্ণটা পূর্ণ করে দেওয়া হবে। এই সব প্রতিশ্রুতি দিয়ে ইন্ডিয়া জোটের পক্ষ থেকে এবারে নির্বাচনে অবতীর্ণ হয়েছেন। Chasalo Agartala rail station o raida chayatwi hapainai khoroksni Bangladeshi no romkha GRP thanani police. Bwrwi tei group-o sajagwi Bangladeshi kwbangma sikla Bharat hakotoro hapkha. Tripurani arino samungo thibawi thangwi tongo phatar hasterogo. Chasalo Agartala rail station-o romjakha raida chayatwi hapnai sikla khoroknwi bwrwi sajagwi phaimani. Chasal phungo Agartala rail station-o khoroksni Bangladeshini bisingo khoroknwi sikla bwrwi haikhe sajokjak. Bwskang Lok Sabha chongmarino bwskango toniwi Agartala rail station-ni simi chengwi kwbangma nangkukmani thaio tabuk naimwthangrokno kwbangma khe thepajakha. Aboni bisingtwino phasal sarigo tei chasal phungo jotoi khorok chuku Bangladeshi romjakha, romjakha RPF, GRPF ni bwkhaktwi. Romjaknairok bisingo khoroksa borok larinai mung Suhak Mia, nok Madhupur thana bai khopjak Komlosagorni Kiyadepa amchaio. Patimungno twi GRP ni OC Tapas Das tamo sakha. গতকালকেও আমরা দুজন, মানে, আমাদের সন্দেহ হয় যে তারা সম্ভবত আমাদের ত্রিপুরা থেকে অন্যত্র যাচ্ছে। তো গতকালকে আমরা দুজনকে গ্রেপ্তার করেছি। এর মধ্যে একজন আমাদের, মানে, ইন্ডিয়ান টাউট, আর একজন বাংলাদেশি এক মেয়ে। আর আজকেও সেম, আজকেও আমরা সকালবেলা আমরা GRP, RPF, SB, BSF সবাই মিলে যখন আমরা চেকিং করছিলাম, তখন আজকেও আমরা টোটাল সাতজনকে ডিটেইন করি সন্দেহজনকভাবে। তো তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি তারা সবাই বাংলাদেশের লোক এবং তারা আমাদের ওই যে একটা কাঞ্চনজঙ্ঘা একটা এক্সপ্রেস আছে, ওই ট্রেন দিয়ে তারা চেন্নাই যাওয়ার উদ্দেশ্যে আজকে এসেছিল। তো তারা সম্ভবত ওই বললো যে একজ্যাক্ট তো বলতে পারে না, তো তাদের ওই বর্ডার থেকে যে আজকে রেল স্টেশনে আসা পর্যন্ত 1 ঘন্টা, মানে, সময় লেগেছে। তো আমরা আইডিয়া করছি হয়তো কুমিল্লা বা ওইসব বর্ডার দিয়ে তারা এখানে এসেছে। তাদের কাছ থেকে সন্দেহজনক কিছু পাওয়া গেছে? তাদের কাছে না, এরকম কোনো সন্দেহজনক নেই, তবে তাদের মোবাইল পাওয়া গেছে, স্মার্ট মোবাইল। তো এগুলো আমরা খতিয়ে দেখছি যে এটার সঙ্গে কোনো ইন্টারন্যাশনাল অন্য কোনো কিছু যুক্ত আছে কিনা। আমাদের কাছে খবর আছে, যার মধ্যে আজকে সাতজন যে ধরেছেন, তাদের মধ্যে দুজন মহিলা বেশে ছিল, মেয়ে বেশে ছিল দুজন। হ্যাঁ। হ্যাঁ। তাকে কিভাবে আপনারা শনাক্ত করলেন? আমরা অ্যাকচুয়ালি তাদের দেখেও সন্দেহ হয়েছিল। আমরা প্রথম ভেবেছিলাম যে হিজড়া দূর থেকে, কিন্তু যখন আমরা তাদের ডিটেইন করে ইন্টারোগেশন শুরু করি, তারপর মানে পুরা ঘটনাটা বেরিয়ে এসে তারা ওই মেয়ের লোকের ছদ্মবেশে ওই ট্রেন দিয়ে যেতে চেয়েছিল, যে হয়তো কারোর নজরে পড়বে না, কিন্তু আমরা সঠিকভাবে শনাক্ত করেছি এবং তাদেরকে আজকে কোর্টে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করেছি। বেশ বদলে যাওয়ার পেছনে কোনো ধরনের কনস্পিরেসি, ষড়যন্ত্র দেখতে পাচ্ছেন মনে হয়? এটা হতে পারে। তো সবগুলো এই জন্য আমরা একটা জিআরপি থানাতে একটা আমরা মামলা নিয়েছি, foreigner act, IPP act এবং আমাদের বিভিন্ন আইপিসি ধারা নিয়ে। তো আমরা ওই বিষয়টাও খতিয়ে দেখছি। ঠিক আছে, কঠিন প্রশ্ন হয়েছে না তো? হ্যাঁ? কঠিন প্রশ্ন হয়েছে না তো? না, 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 না। Romjaknairokni bisingo khoroksnini nok Bangladeshni Komilao, khoroksani nok Dhakao tei borok lainani nok Kiya Depao. Bo saka romjaknairokni bisingo khoroknwi guruman sajokjak. Tamoni hinba, tamoni bagwi obo hai khe sajokha, ukulok tamo hwijak kok tong, tabukbo srai srai saimanliya OC Tapos Das. Remand sanwi borokno dorbar nogo tisajaknai hinwi bo koktwma saimankha. Romjaknai Bangladeshirokno swngwi saimankha Kanchanjunga Express bai khe Chennaini bagwi lam rwna phaimani. Tabuk jorani Kokborok koktwma amswk jorano, kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi srang.